Assalamu alaikum, aijja Marcor 11 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Busidong cóorot asé de otóni Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole nizor farattú lari félonor baade ehón hítarattú táka ódde oinno dóronor muckil ókkol foida óiye de híyan zana giyé. E Busidong cóorottú Mog bagi ókkole fara ókkol lari félaiyé de híin óilde Lombabil, Cemotong, Uttor Fara, Sodor Fara, Cemotong, Doin Fara, Hadimma Fara ódde Dabbucong, endilla fara sairgánore Mog bagi ókkole niyolai diyóre Monna Fara ódde Lambabil hoóde héçe mazé asé de e bilor mazé tákiballa zaga gorí diyé. E Dabbucong loti Pensing foijjonto Rohingyar fara ókkolore Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Ar fara híinore oinno mikká nizaiyóre buwá garai diyé de híyan zana giyé de. Asóli farattú oinno mikká noya zagar mazé buwá garai diyé de Rohingya híinottú táka, háibar bebosta ar héndilla bout kisimor zorurot ókkolor nofadde híyanolla bóliyóre bicí muckil ókkol ódde híyan hóbor niyoli aiccé. Héndilla Busidongor uttor saide asé de Cáb Bazar, Morissabil, Oliba Fara, Ciyarikuna, Rangfara, Nessingtong, Kumirhali, Tonde, Longsong, Kuriyafara, Bazarfara, iínoreyó tuli diyóre Miyut Doijjak fuk saide noya gorí buwá garai diyé de híyano zana giyé. Héndilla aró Attong Esse, Sitorfara, Hoiyasiri, Rohingya Dongottú Tinfara, Kuendeng, Sarakuni hoóde fara iínoreyó tuli dibálla bóli Mog bagi ókkole kucíc gorédde híyan hóbor niyoli aiccé. Mog bagi ókkole Busidong cóorot asé de Rohingyar furan fara ókkolore tuli diyóre noya fara buwá garai der, híyar baade Rohingyar forisó ókkol mithaibálla kucíc gorér. Endilla Rohingyar fara ókkolor namoreyó bodoli diyóre e Rohingyar agor forisóre mithaibálla kucíc gorér. Híyar fore intanet ódde fon lain ókkol bon gorí diyóre héçe bútore soledde zulum ókkol duniyaiye zani nofaré fano bon gorí raikké. Militeri ódde oinno Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ókkol loi taallukat asé bóli hoi Rohingyar jaidad ókkolore Mog bagiye kobza gorí félaileyó e militeri loi taalluk accíl de Mogor sodosyo ókkolor honó sompottire Mog bagiye kobza nógoré. E Rohingya zati ókkol Rohingyar doulot mal ókkolore óiya noóiya elzam diyóre ítarar doulotore Mog bagi ókkole kobza gorér. Héndilla Mongdur Nait Dilor Ekram, bafor nam Alom hoóde híbar gór ódde, Basufarattú Ziyabul Hak, bafor nam Isuf Alir gór. Iínore Mog bagi ókkole militeri loi taalluk asé bóli hoiyóre kobza gorí félaiyé. Kintu manúic híin Mog bagi ókkol loi bála gorí taalluk rakíto de manúic, ar hítarare sada dito de manúic. Fore hale zaiyóre e militeri loi taalluk raké bóli hoiyóre tarár jaidad ókkolore kobza gorí félaiyé de. Endilla Mongdur tounor uore asé de becá-becí Rohingyar gór ókkoló Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Kintu ziín Mog ókkol militeri loi taalluk accíl, ítarar honó ekkán sisore kobza nógoré. RRB 100.5-r cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.